Тугу даҕаны эттэххинэ Өлүөскэ нөҥүө түһэн иһэр үгэстээх. Эн киниэхэ кэпсиигин, бээһээ мин аҕам үс күһү өлөрөн кэлбитэ. Эмистэр да эмистэр, па, ол диэн, мин аҕам биирдэ бэл аҕыс кустаах, биир хаастаах кэлбитэ. Хааһа улахан, ыарахан баҕайы этэ. Мин нэһиилэ көтөхпүтүм. Ону даҕаны күүстээх буоламмын. Тутан көр эрэ быччыммын. Онтон эн кыһытаҕын. Ол эн аҕаҥ урут өлөрдөҕө дии, оттон мин аҕам бэҕэһээ аҕалбыта, бүгүн хата күнүс кус түөһүн сиэҕим. Өлүөскэ хата бэриммэт. Мин аҕам ыһыы үлэтигэр солото суох, барбыта буоллар хата уон куһаҕалыа этэ. Онтон мин ийэм бүгүн собо буһарыах буолта. Собо сааскы көтөх кустааҕар баҕас ордук ини. Дьэ уонна эн кинини кытта куоталаһа сырыт. Өлүөскэ Уолу бэйэтин дьоно Өлүөскэ-Көлүөскэ диэн таптаан ааттыыллар. Кини дьиҥэ даҕаны төгүрүк оҕо, сирэйэ тэриэлкэ курдук, мэрэ мөлтөҕөр. Уҥуоҕунан кыра эрээри кэтит түөстээх, кини убайын куччаабыт таҥаһын таҥнар, онон Өлүөскэ ырбаахыта такымыгар сабырыйар ыстаана киэҥ буолан дьууппа курдук тэлэмээттэнэр. Өлүөскэ сытыы баҕайы уол, үксүн сүүрүүнэн сылдьар. Сүүрдэҕинэ кини кылгас атахтара силбэһэ элэҥнииллэр, иһэ төгүрүйэн, киэҥ сиэхтээх илиилэринэн күөрэччи дайбанар. Кини оччоҕо кырдьык даҕаны түргэнник төкүнүйэр көлүөһэни санатар. Өлүөскэ төрдүс кылааска үөрэнэр, ахсаана олус түргэнник элгэлдьитэн таһаарар. Аан бастаан кинигэ кэннин өҥөс гынан эппиэти билэр, онтон аҕыйахта эбэр түҥэтэр төгүллүүр сонно тута сөптөөх эппиэтин ойутан таһаарар. Хата учуутал Өлүөскэ тэтэрээтин көрдөр эрэ эбииги көҕүрэтиигэ алҕаһын булан ылар. Өлүөскэ син биир ботугуруур, эппиэтэ сөп этэ дии. Кыһыны быһа Өлүөскэ ааспыт сайын үрэҕи хайдах курдук туора-маара харбаабытын, төһө өр умсубутун сэһэргээн тахсар. Сайын тиийэн кини хайыһардьыт бэрдэ биирдии туһахтан иккилиини эрэ ылбатах куобахчыт буолан хаалар. Күөгүгэ ким биһиэхэ саамай улахан балыгы хаптарбытай? Өлүөскэ. Суу баччаны диэн баран икки илиитин быластыыр. Оо дьэ, тардыалаан аххан биэртэ ээ. Ким ойуурга эһэни көрсүбүтэй? Өлүөскэ. Дьэ туран мутугу харбаан ылан быраҕан кыыраппыт. Эһэни сүүскэ түһэрбит. Эһэ эрэйдээх куттанан «Оох!» диэн куотан бадаһыйа турбут. Чэ түксү. Ити Өлүөскэни кытта быйыл манна көр буолла. Арай төрдүс кылаас оҕолоро үрэх устун өрө гербарий таас эҥин хомуйа кытыл устун сатыы барар буолбуттар. Хатыыстаах диэн сиргэ кутаа оттон чэйдиэх буолтар. Онно балыксыттар быһыттаан иитиэх саһылга күстэҕи бултууллар. Учууталлара оҕолорго эппит: «Бары бииргэ барыахпыт суол устун. Тиийэн балык үөлэн сиэхпит, көрүөхпүт, ким үчүгэйдик балыгы үөлэр эбит». Дьэ туран бараллар. Өлүөскэ туран саныыр: «Урут тиийэн балык үөлэн сиэбит киһи учууталбар балык үөлэн тоһуйуо». Өлүөскэ Хатыыстаахха тоҕой сиһи быһа түһэн омоон суолу билэрэ. Үрэҕинэн оҕолору кытта барсымахтаан иһэн хойуу талахха сөрөнөн хаалан хаалар. Хайаҕа дабайар, кини билигин быһа суолунан урут тиийиэ, балыксыттар сөҕүөхтэрэ, оҕолор соһуйуохтара, учуутала хайҕыа, хата уонна урут тиийэн балыгы тото сиэ. Омоон суолунан сүүрэн дэгэйэн иһэн, Өлүөскэ эмискэ көхсө тымныйа куйахата күүрэ түстэ. Хойуу титирик быыһыгар улахан баҕайы хагдаҥ эһэ харааран богдойон турар эбит ээ. Өлүөскэ часкыытаат төттөрү ыстанна, уҥа-хаҥас буруйан, сүүрэн тэлээрэн иһэн туохтан эрэ атаҕа иҥнэн аттыы түстэ. Эргиллэн көөртө эһэтэ харааран турар, хамсаабат. Өссө өйдөөн көөртө, сууллубут тиит силиһэ өрө даарыйбыт эбит. Өлүөскэ дьэ үөһэ тыынна, олорбохтоото, көлөһүнүн сотунна, туран суолун көрдөөмөхтөөтө, булбата. Сирэйин хоту баран истэ. Кинини итиннээҕэр өссө амырыын иэдээн күүтэрэ, ону билэрэ буоллар эрдэ сылла төннүбүтэ ордук этэ. Ону Өлүөскэ хантан билиэхтиэй? Иннин диэки муҥкук-тэҥкик бытааннык баран истэ, тураах баҕайы ханна эрэ тиит үрдүгэр олорон хааҕырҕаан соһутан өлөрө сыста. Бэл атаҕын анныттан ойон тахсыбыт моҕотойтон олоро түһэ сыста. Өлүөскэ сэрэх соҕустук уҥа-хаҥас көрүөлүү иһэн, Уҥа халлаан сэндэҥэрэн көстүбүтүгэр туораан хайа үрдүгэр үрэҕи одуулаһан турда. Дьэ ити баар, букатын ырааппатах, биир сиргэ эргийэ сылдьыбыт эбит. Оҕолор оол ыраах субуруһа турдулар. Тоҕойо эргийдилэр, Өлүөскэ туруору сыыр эмпэрэтин үрдүгэр турар, киһи мэйиитэ эргийиэх үрдүгэ. Аллараа сууллан иһэн, иҥнэн сыыр быарыгар көҕөрө үүммүт мастар суон лабааларын үрэх диэки адаарыччы ууммуттар. Ооксии, ити лабааны миинэн олорбут киһи. Оҕолор төннөн иһэн төһө эрэ сөҕөллөр этэ, Өлүөскэ аллараа өҥүс гынабын диэн сытыйбыт тэллэйүктээн халтарыйда, дьэ аллараа куугунаабата дуо? Кулгааҕа эрэ чуҥкуунаан хаалла, эмискэ ким эрэ кинини хонноҕун анныттан харбаата. Суолу быһа гербарий таас эҥин хомуйан быһыттаахтарга тиийэн чэйдээн, балык үөлэн сиэн, сөтүөлээн баран, күн налыйыыта төннөн иһэн оҕолор дьиктини көрдүлэр. Били кэлэн иһэн сүрэҕэлдьээн дьиэтигэр төнүннэҕэ диэбит өлүөскэлэрэ үрдүк сыыр сирэйигэр токуруйа үүммүт тиит лабаатыгар ырбаахыта таҥнары ыйанан кэһиэхтээх куолаһынан үөгүлүү сор бөҕөнү көрө турар эбит. Оҕолор бастаан куттаннылар, онтон күлүстүлэр, учуутал сыыры дабайда. Сирэйэ үллэччи иһиэр диэри кумаарга бырдахха сиэппит куттанан буугуначчы тыыммыт, көһүйбүт уолу суон лабааттан уһулан аллараа түһэрдилэр. Мууска кыыс ийэтигэр кэһии илдьэн иһэр биир үтэһэ үөлүллүбүт күстэҕин биэрдэ, оҕолор уу аҕаллылар. Чаас аҥаарын кэриҥинэн тыыннааҕын дьэ билбит, тыын ылбыт, арыый да сэргэхсийбит Өлүөскэ уол күлбүт-үөрбүт оҕолор ортолоругар туран кырдьык-хордьук эппитэ: «Оҕолоор, эһиги кэлбэтэххит буоллар, мин итиинник үс даҕаны күн ыйанан туруо эбиппин. Хата үчүгэй баҕайы этэ. Эһиги ону хаһан да билиэххит суоҕа. Көр, оннук нөҥүө киһи биһиги Өлүөскэбит».